Kambuni utambia wa maai EWASCO ni ituike gutavania kigongona kia mavoya kuri aruti wira kambuni ino kurumirira mathina maria maramegomerete na gikiro kinene mwaka muthiru. Kuringana na aruti wira aria matuikire akwaria kigongona giki ni magwetete ati ni marakoretwo makivitukira kavinda karitu ni undu wa ngucanio iria irakoretwo ikionekana undu wa cungiriria ingi ya ukurora mirimu ya kimeciria. Tunamuomba mtusaidie sisi singiwe kampuni tufanye kazi. Ukiangalia wafanyakazi hao wote watoto wao ni wadogo, wanja jenga. Tunataka kuiweka hii kampuni ipate pesa ili angalau tupate familia nzuri. Turaugando acio matigarite athatu kwina andu athatu airiana na bau mariganirwo ni wira wao wa CDF magauka kuruta wira wa maai tutikwenda turamira mathi makaga CDF makarute wira wa maendeleo. Wira wa maai urutwo ni andu aria mathomerete wira wa maji. Mavoya mama maria maratongoretwo ni athikavu kuma makanitha matiganite ni matuikire kuvoya rugamiriria kambuni ino kuruta wira na wigiririki munene na iteo niguo rira ria kuruta wira rikorwo ririega kuri andu onthe. Respect, mutual respect. It doesn't matter uyo mtu wako level gani. Is a human being created by God in his own image and likeness. Respect that person. Mwenari wake mwenegeti wa Mbundi muthikavu Samuel Nginya ni ugite mathina maria marakoretwo makionekana maracungiriritwo giuteti na kuga na mugambo munene te makorwo magitikire muteti wa guonthe kuvaragania kambuni ino ni undu wa nyonda ya gukinyira utonga wayo. So we must take care of this company regardless of what. Tuilinde, tuone ya kwamba hatutakubalia watu wa nje wanasiasa kuwalipu kambuni na hii kazi Mungu ametupatia. Niguo kuvonokia kambuni ino Kumana na turia nime wavici ya gavana Martin Wambora niranirite kumigitira na njira cionthe niguo vote gutungatira mwingi gutari na ivingi cia cionthe. I also want to appreciate the workers of EWASCO because you kept the faith of EWASCO when the faith was failing. The government is in support of all what you're doing and we are God-fearing from the topmost to the lowest. Vandore va Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Dennis Fundi.